Lolu lusasaza ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngokuhlwa nje. Halala kwijolo lendaba ze-SABC njengokuba sibhiyozela iminyaka engama-75 eliziko lasasaza indaba. Eli lelinye lamaphulo amaninzi aqhubekayo nanjengoku sengumnqantsi ukulwa nokuxhatshazwa ngokwesini eMzantsi Afrika. Abafundi be-TVET Colleges eMpuma Koloni benza umngcelele oya kwi-ofisi yenkulumbuso bevakalisa inkxalabo ngobundlobongela obusekelwe kwisini kumaziko emfundo ephakamileyo. Kwezemidlalo umdlalo wangasemva uMabhokobhoko uaphelele fasi uthi ufumana ukuzithemba kwimeko yokuzimisela kweqela nakwinkumbulo zokudlala eMbombela. Nkqo sangena singaqali senamkela mawethu kolusasazo lukhethekileyo nalapho icandelo lendaba le-SABC libhiyozela iminyaka engama-75 laqala ukusasaza indaba. Ukuqaphela lo mgama simeme intatheli nabasasazi ababesakusiphakela indaba kweli qonga ukuba baxhuzule imikhala nathi namhlanje. Omnye wabo ke nguThemba Makeleni. Mbathane sikwamkele. Mamkabane khongozelani nazo ezocolothi lwemivundla kaloku sikhuma uchongo lwentetho isiXhosa. Njengoko sesitshilo namhlanje kunye kwama-75 i-SABC yasungula icandelo lendaba nezasasazo kokuqala ngale mini umhla we-17 kuJulayi ka-1950. Nantsi ingxelo enika imbali ngokusekwa kwendaba isigxina ngokukodwa ezisasazwa ngolwimi zesinguni isiXhosa nesizulu siqulunqelwe ngumdidiyeli wethu uSiyavuya Sineke. Yehlimbiletyeni yile mini umhleshumele nesixhenxe kuJulayi 1950 ijelo losasazo eMzantsi Afrika elasungula ngalo icandelo lendaba nekulolona likhulu kwilizwekazi Afrika kunamhlanje nje. Dit is Radio Suid-Afrika. Dit is die 4 uur tydsein en hier volg die nuus. Ngalo mini kwiminyaka engama-75 kwasasazwa indaba kokuqala kwimbali loMzantsi Afrika ngolwimi lwesiNgesi neAfrikaans. Iintatheli zokuqala e-SABC zarhwetyeshwa kumaphephandaba ekhona ngelo xesha. Asinakulibala ukuyibalisa yokuba ukusekwa kwe-SABC News ngalo mhleshumene-7 kweyeKhala ngo-1950 kwakukwisithuba seminyaka emibini kungene urhulumente wamadlagusha phantsi kweqela lawo elalizingca ngobu-Afrikaner iNational Party neyasungula inkqubo yocalucalulo nokubukulwa kwabantwana bomgquba indlu emnyama kumhlaba ookhokho bayo. Ziqhubile indaba zisasazwa kunomathotholo kwaze ngo-1960 le nkampani ye-SABC yasungula isikhululo sosasazo sabantu abamnyama iRadio Bantu sisasaza ngeelwimi zabantu isiXhosa, isiZulu nesisuthu. Zikhululo ezo kamva ezabizwa ngele Radio Xhosa 657 umhlobo wenene kule mihla. iRadio Zulu sikhululekile ekhaya esele ibizwa ngokuba Lukhozi FM nesisuthu Stereo abanamaxesha abasazi ngele Lesedi FM. Ngo-1976 elijelo litshintshe izinto la inkonzo yosasazo konomathotholo nomabonakude kuba kusungulwe icandelo likamabonakude i-TV1 iyayisasaza ngolwimi lwesiNgesi neAfrikaans. Ngo-1982 kusungulwe i-TV2 isasaza ngesiZulu nesiXhosa. Bhodane ekhaya ibhunga elijongene nokhuseleko ezindleleni lithi inani labantu yasombuluka inamba xa bakaPhalo nabakamageba bebona abantu babo bethetha ulwimi lwabo beziphaka zishushu. Ukuqala kwazo ezindaba bekusabelwana ngomboko kuba umuntu xa ethetha uyamva kanti naxa ekhuluma uyamuzwa ukuthi uthini ngohlo. Mawethu ndanibulisa kwindawo ngendawo simi kanjani eziphambili zosukuthumbeza. Akanakulibaleka kwimbali elijelo ngasekho umama uThandime Sanjwa obengasithethi isiXhosa kumabonakude becikoza isiza nazo zishushu. Afrika watsho esithi ulumkisa akatshilanga yedwa kweliqonga umama uThandime Sanjwa akhe abonakala kulamazomoya namanye amagqala. Molweni apha ekhaya. Amapolisa aphanda ngokubulawa kwamalungu e-ANC amahlanu eRichmond kwiveki ephelileyo.
owayesakuba ngusosiba jikelele weZAPU bakhululwe elugcinweni urhulumente kaMnumzana Robert Mugabe. Ezinkundleni zase-Ellis Park lapho abaqulusi bashukana neFraser Celtics kwaze kwayiwa esikhathini esongezwe. Indaba kwelijelo yeSABC1 zigqame nangakumbi ebutsheni beminyaka ye-90s ngokukodwa emva kokugawulwa ngembumbulo ngongena lusini nguNtamo Lukhuni ngubhulela ecaleni oyinzalelwane yasePoland uJanusz Walus kwenkokheli yamabomvana yeSACP umfithembisile Martin Khrizani xa ujambaze usisinoxolo Grootboom esasazi inkonzo yomngcwabo yalenkokheli ethetha ngolwimi lwesiXhosa ukususela ngoko zizigidi zabemi beli kuqukwa nabangasivayo isiXhosa abathanda ukusondela bathi ngqwadalala phambi komabonakude babo bebukela indaba kwijelo yeSABC1 sele kutshintshiswana ngeentsuku ligqiza lesizulu nelesiXhosa. Zimnandi indaba zethu kwelijelo leSABC1 nesinisasazela zona ngolwimi lwesiZulu nesiXhosa sithiwe jize ngewonga lehlabathi. Wonga sifumene kulomzi waseBonn kwelizwe laseGermany. Lithetha mkhulu kwiqela eliqulunqa indaba ze-SABC1. Ugangathe kwevakala usisinoxolo Grootboom de kamva kwangena uZodwa noGilani osele inhloko elicandelo zendaba zesiXhosa kumabonakude kuba nguye umhleli wazo. Ngalomihla uMamkabane ebebetha ngohlobo kweliqonga. Intwazanana yaseGauteng eminyaka eli-17 ubudala. Ebutsheni beminyaka yo-2000 sigawule swarhuqa sisenjenje. Bhotane Makhaya, kuluvuyo ukuthi kuniphakela indaba esinilungisele zona ngokuhlwa nje kwijelo leSABC1. Ngo-2012 umdla wababukeli bendaba ngolwimi lwesiXhosa nesiZulu ukhulile de kwasungulwa isithebe sensimbi yokuqala emini ngeentsuku zeveki kuba lento izindaba ayilala endleleni yoyika ivukazi. Bhotani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Zisaqhuba nakusasuka indaba kuba intetho yesintu ithi inena litshoni lingenandaba. Umongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze igqiza labembeli abahlonitshwayo eliza kukhokela inkqubo yesithebe Ngaphambili ijelo lendaba leSABC laligxekwa kuba lalibonwa njengomlomo karhulumente welo xesha kodwa likwazile elijelo ukuyijika lonto ngokusasaza indaba ezingenamkhethe. Makhe sijonge kwimbali ezikhe zavezwa lelijelo losasazo kwiminyaka edlulileyo owayesakuba intatheli yelijelo uYolisa Njamela usiphathelele ngxelo. Nakubeni imbali yezosasazo eMzantsi Afrika inokulandwa ukusukela kwiminyaka engaphaya kwekhulu, iqumrhu lezosasazo loMzantsi Afrika iSABC lasekwa ngokusesikweni ngo-1936. Ngokumiliselwa kosasazo lukanomathotholo kwalandela olukamabonakude ngo-1976. Kwakungexesha apho urhulumente wengcinezelo wabona ithuba lokusebenzisa iSABC njengesixhoba semikhuba yawo. Uninzi lweziganeko zaqunywa ngurhulumente wengcinezelo esebenzisa iSABC. Emva kokubhangiswa kwamaqela ezopolitiko kwakusekugxilwe kunyulo lokuqala lwentando yesininzi kwaye iSABC yayiphambili ukushicilela nokusasaza iindaba zolonyulo. Unyulo lokuqala lwentando yesininzi lwabona umongameli wokuqala omnyama owakhokhela uMzantsi Afrika kumzila omtsha. Nawo ke uMzantsi Afrika omtsha wathiwa mbende zezawo iingxaki zezopolitiko. Kuquka ukuqhekeka kobudlelwane phakathi kweenkokheli uJacob Zuma noThabo Mbeki emva kokuba uZuma waguzulwa njengosekela mongameli. Ekuhambeni kwethuba oko kwakhokhelela ekubeni uMbeki angasigqibi isigaba sakhe njengomongameli. Kwangena uJacob Zuma njengomongameli kodwa ulawulo lukaZuma lombathwa ngamajingiqhiwu. Echolwa ngorhwaphilizo nangokusebenzisa gwenxa amagunya ze kwasekwa ikomishoni yophando ngokubanjwa kobhongwana kukarhulumente. Naye ke uZuma wehlelwa seso sahlela uMbeki akaligqibi ixesha kwiofisi kwangena uCyril Ramaphosa. Ngo-2024 iqhubile ke iSABC nomsebenzi wayo ongenambaliso njengoko ilizwe lajonga kulonyulo kwakho kunyulwa urhulumente wesixhenxe. Kulapho ke okokuqala ukusukela ngo-1994 iANC yaphulukana nokuphumelela ngesininzi
iziphumo zakhokhelela kurhulumente wobumbano. Kulapho sikhoyo ke ngoku. Ndinguyolisa Njamela eGauteng. Elinqaku lijonga ukuzimela nokungabi namkhethe kwendaba zeliziko nekuyinto eyayingekho phambi kokuba kufike inkqubo yedemokrasi kwaye indaba zazisasazwa kujongwe iqaqobana elithile. Kodwa kule minyaka edlulileyo kutshaywa nganqawe yimbi ye-SABC ayisangothoba sikutyelwe karhulumente wengcinezelo koko liziko losasazo loluntu. Uvuyani Green nowayesakuba intatheli ye-SABC uyanaba. Usasazo lokuqala lwendaba lwenziwa emva kokuba iqela le-National Party lathabathela kulo ulawulo ze lamilisela imigaqo-nkqubo yocalucalulo. uWilliam Bird we-Media Monitoring Africa uthi akonelisekanga kwaphela kukuba i-SABC ibhiyozela yonke le minyaka. Of that 75, the SABC was an institution that was actively endorsing and serving as a propaganda arm of the Nationalist Party government. Obesakuba intatheli ye-SABC uJoseph Mosia uchithe iminyaka engama-30 esebenzela eli jelo losasazo. Because of my political activism, I could not have joined the SABC because it would have been a clash. It was interesting also the kinds of professionalism and culture we found in the SABC, because I think at the time those who were willing to help went a long way to assist some of us to get into the business of news. Nakwentatheli zangaphambili zeliziko kunye nentatheli ezintsha kufike ngexesha elinzima. Kwicandelo lezobuntatheli akukho thuba lokukhokelisa phambili izimvo zakho. Kufuneka kubekwe phambili ukubalisa inyani. Ibaluleke kakhulu into yokuba i-SABC isasaze apha kwindlu yeParlamente, indlu nakwindlu yamaphondo onke, National Assembly ne-NCOP ukutsho. Kuba kaloku i-SABC ifikela phina kuzo zonke imbombozeli. Njengokuba eli jelo lifinca iminyaka engama-75 licholachola iindaba, ukuzimela kweendaba zeli jelo kufanele kuhlale kuhleli. Kwaye ibhodi yeli jelo inoxanduva lokuba oko kuyenzeka. Vuyani Green weendaba ze-SABC eParlamente. Kwalapha ezindabeni i-ANC KwaZulu-Natal imemelele kwi-IEC iphande ngonyulo lovalo zikhewu oluqhutywe ku-Ward 23 eFryhead izolo. Sinamkele kwakhona kwindaba zalijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube. Uvele nje uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Namhlanje i-SABC iziqhayisa ngokubhiyozela unyaka wama-75 yasungula icandelo lendaba nezasaso zokuqala ngale mini umhla wama-17 kuJulayi ka-1950. Eliziko liguquke ekubeni ngumlomo karhulumente nabaliziko losasaza loluntu ngokwenene. I-ANC KwaZulu-Natal imemelele kwi-IEC iphande ngonyulo lovalo zikhewu oluqhutywe ku-Ward 23 eFryhead izolo. Lo mbutho uthi uqaphele intlaninge yezenzo zolwaphulo-mthetho kuquka ubhaliso olugwenxa. I-IFP igcinile le wadi ibijongwe ngabomvu ngamaqela isoyisa i-ANC, MK Party, i-Labour Party ne-EFF. Owayesakuba intatheli ye-SABC umlungisi Khumalo uza nale ngxelo. Amaqembu amahlanu angenele ukhetho lokucibiyela ebekade libheke ngabomvu ku-Ward 23 kumasipala abaqulusi enyakatho nesifundazwe. Lokhu kulandela ukudlula emhlabeni wekhansela le-IFP ngoMeyi kulo nyaka. Okhethweni lohulumeni basekhaya langonyaka u-2021 alikho iqembu eladla umhlanganiso lokuhola lo masipala. Kodwa iNkatha Freedom Party yathola amavoti amaningi, okwaholela ekutheni ihlwithe lo masipala ku-ANC ngokubambisana namanye amaqembu. I-ANC ithi ikholelwa ukuthi yenze konke okusemandleni ukuthatha leli wadi. I-ANC ithi iyawumukela umphumela wokhetho kepha iphakamise ukuthi kusungulwe uphenyo. Kodwa fanele sikusho ukuthi kukhona izinto
ezizwakala kabi nezingezinhle okuzodinga ukuthi inhlangano yokhetho isukumele ezingamaqiniso ke manje lezo zinto. Eyokuqala yokuthi i-IEC ivumela abantu abangahlali ku-23. I-IFP ithi iyawumukela umphumela yalolu khetho. Abantu bakwaZulu-Natal basalithemba iqembu lenkatha. Ikakhulukazi umlando wethu mkhulu nabantu bakwaZulu-Natal ukuthi siyiqembu elithembekile elingaze lakhohlisa futhi esikuthembisayo siyakufeza thina. I-IEC ithi bezingekho izihibe kulolu khetho lokucibiyela. Umnumzane Khulekani Vincent Myeni othole amavote a-1559. Akubanga bikho ikhalazo ke esitholile kumaqembu abengenele ukhetho. Njengoba sesisondele isikhathi sokhetho lohulumeni bezindawo, amaqembu ahlukahlukene athi azosebenzisa imphumelo yokhetho lokucibiyela ukuthi ahlole ukuthi amalungiselela okhetho oluzayo azohamba kanjani. Ey'ndabeni ze-SABC, ngumlungisi Khumalo, eThekwini. Ukanti kukho inqalabo ngokuqatsela kwenqanaba lobundlobongela obusekelezele kwisini kumaziko emfundo ephakamileyo i-TVET. Kukwakho nemibuzo ngokhuseleko lwabafundi ezikolweni nangaphandle kwamasango azo. Abafundi bekholeji bavakalise isikhalazo ngelixa bebambe umngcelele besiya kwi-ofisi yenkulu baphathiswa yephondo laseMpuma Koloni. Ubusisiwe Jemsane Mantashe uthunginjwa bebandla. Abafundi kwikholeji zeli bangene kwizitalato zaseBhisho kwiinzame zokuvakalisa inxalabo yabo ngokuxhatshazwa nangokubulawa ngokwesini. Aba bafundi banyanzelisa ukuba amasebe karhulumente asebenzisane ukukhusela abafundi ezikolweni. So sithi ke ngoku amapolisa siyacela ukuthi at least angenelele protecting ama students, especially ngezikhathi kungenwa ngazo emakhampasini nangezikhathi kuphunywa ngazo emakhampasini. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo nobe inxalenye yalomngcelele uGqirha Nobuhle Nkabane uthi xesha lemithetho engenamuphumela liphelile ngoku. We're in a process now of ensuring that there is a clear implementation so that we address the scourge of GBV and femicide in South Africa now with post-school education and training. Ukanti umphathiswa wemfundo esiseko ephondweni uFundile Gade nobemele urhulumente wephondo wamkela oluxwebhu lwezikhalazo waze wathembisa ngokuzinika ingqwalasela abuye neempendulo singaphelanga iintsuku ezili-14. Eli lelinye lamaphulo amaninzi aqhubekayo nanjengoko sengumnqantsi ukulwa nokuxhatshazwa ngokwesini eMzantsi Afrika. Ukanti urhulumente ubongoza uluntu ukuba lungathuli kwiziganeko zokuxhatshazwa ngokwesini ingakumbi kwabasetyhini nabantwana de wonke ubani azive ekhuselekile. Kwiindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jemsana Mantashe ndiseBhisho. Ikomishoni yamalungelo oluntu yoMzantsi Afrika inqinile ukuba izicwangciso zokuphanda ngemeko yokuhlala kwabantu kwihostele yamadoda yethutyana eMamelodi ziza kubekwa phambili. Amanye amagumbi kule hostele enziwe nge-asbestos kwaye amanye amadoda ayakhalaza ukuba oku kubeke impilo zawo emngciphekweni yaye afuna urhulumente angenelele ngokungxamisekileyo. Wayisakuba intatheli elijelo unoma wethu Solwandle uza uthe vetshe. Abahlali basehostele eMamelodi baphila kwimeko emaxongo. Le ndoda eneminyaka engama-50 iphakathi kweqela lamadoda okuqala ukufuduselwa kwezi zakhiwo zethutyana ngo-2009. Umasipala solasithethe ngo-2009 wasithembisa ukuzisakhela izindlu wazosiallocata wathi nohlala only 16 months. The first people abantu bokuqala nge-16 months ababuyela endlini zabo. Since sizela akekho umuntu noyi-1 from e-ofisini yamasipala ozakwa. Umasipala norhulumente wephondo eGauteng bafudusela lamadoda kwihostele yethutyana ye-asbestos ngo-2008 kodwa baphanza ukuzalisekisa isithembiso sokwakhela lamadoda amagumbi afanele iintsapho. Ngihlala kuyona manje ngoba kunzima ngisho ukubiza umuntu wesihlobo sakho obuyekudeni. Ama-toilet yala awasanakekelwa, amaphara agijima yonke indawo ngaphakathi noma uneke iwashing awusekho safety. Le ndawo yonganyelwe livumba, inkukuma ayiqokelelwa kwaye amagumbi angasese ophukile. Nanjengokuba ugutyulo lungekho mgangathweni nje, oku kubangela into yokuba baxhalabe ngempilo yabo.
uthi waqala ukuphanza kuxanduva lwakhe emveni kokusebenzisana nenkampani enobuqhophololo. Kungoku nje lamadoda abeke ithemba lawo kwikomishoni yamalungelo oluntu. And we want the Human Rights Commission to intervene. Why money was allocated and the work didn't continue. Emva kophando ikomishoni iza kuthi thaca iziphumo zayo kwisixeko saseTshwane. Ndingunomawethu Solwandle kwindaba ze-SABC ndiseTshwane. Kwezemidlalo umdlali wangasemva uMabhokobhoko waphelele fase uthi ufumana ukuzithemba kwimeko yokuzimisela kweqela nakwinkumbulo zokudlala embombela. Ufasi iza kube lityelile ishumi lesibini ebotshelwe kwiqela lesizwe xa liza kube liqubisana neGeorgia kumdlalo ovavanyo embombela ngokuhlwa kwangomgqibelo. Enkosi mawethu ngokusiboleka indlebe ndibulele nendatheli zethu ezithe zasixhasa ingakumbi noMbathane endisasaze naye ngokuhlwanje. Bathane Kaloku mamkabane ulwimi lwethu ngumtyukatha wentambelo ushi edibanisa abantwana bendla mnyama pheselele waqhesha unondale goduka xesha limnandi. Yes. Sithi untshu SABC News ngokufinqa iminyaka eyi-75 usasaza indaba kanti nakuni babukeli sibamba ngazo zozibini ngenkxaso phambili. Halala SABC News. Botani ntsontsonto ndicela sikhongozele naliqikelelo lemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sawubona nange umsingo moya bandayo xana nazile dala ke la 30% wamathuba emvula phaya eNtshona Koloni ngokunjalo naphaya eFreystata koBloemfontein kwehlela phaya kwindawo ezikumantla eMpuma Koloni ngomso ke mbukelo ayishiya indawo lamsingo moya bandayo kodwa ke ushiya la 30% wamathuba emvula phaya koRiversdale naphaya eKapa qabaqaba ngamafuku indawo eziphakameleyo kanti ke phaya kwimimandla esempuma nakhona sabona into ba lamsingo moya bandayo dala la 30% wamathuba emvula kwindawo kumntla-mpuma wasempuma Koloni elisuthu ngokunjalo naphaya KwaZulu Natal uyaqhina phaya empumalanga kanti ke mbukelo uyabongoza into baqaphele kaloku la meko yakulatyuza kwamaza phaya eNtshona Koloni kulindeleke nomoya ke uyakube ubhudla ngamandla uqala phako Appington kwehlela phaka kwendawo ezikumzantsi waseFreystata ngomso ke mbukeli sabona into ba aselindelekile lamaza elatyuza ke phaya kunxemela phaya eNtshona Koloni gugutha njalo ukuya kuthi ga phaya empuma kanti ke wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into ba noko kuthande ukuba buphola phaya eKapa lodumo ngesibhozo kodwa ngamaqondo aphantsi ngesithandathu evostile koCalvin nakhona kuyabanda 4 degrees eUppington kanti ke phaya koMani koRhafu nakonxuba phaya amaqondo athanda phansi kakhulu kodwa kaphinde athathise ngo12 degrees phaya koAmalinda koGqunube Monti phaya sisibhozo eMthatha koNowood nako Northcrest yoqhina koZimbane kanti ke phako Cofimvaba nakhona amaqondo athande ukuba phansi eGauteng sisixhenxe ngelixa phako Musina silindele 10 hamba nami ke mbukeli sijonge into ba izinto zinjani nangomso saliva ifuthe lomsingo moya bandayo amaqondo athande ukuba phansi phaya koDR ngo15 14 phaya koRhafu 13 obandayo eBeaufort West kanti ke naphaya eKapa ngo16 ngelixa eGauteng ingu22 bake wena usemthatha lindlela u15 kodwa ke kufudumele ngo26 phaya eliphalale kamnandi mawethu.